Hai, Assalamualaikum. Kami Amir dari Lucky Cube Studio. Hari tu kita jumpa lagi dalam videografi online tutorial. Jadi, sebelum kita mula, kami mohon kita orang like video tu dan share supaya orang lain pun boleh belajar video juga. Sebelum kita cerita pasal drone, kita roll intro dulu. Okey, kita jumpa lagi. Kali tu kita kelakar pasal aerial videography. Apa benda aerial videography ya? Ia adalah bila kita ngambil video daripada sudut yang tinggi. Maksudnya kita angkat something yang boleh terbang, macam yang kita orang tengah di belakang ya, dan diingat kamera supaya kita dapat ngambil angle dari paras yang tinggi. Macam kita nangga pandangan mata burung lah. Ya something yang kita mau sebut sebagai aerial videography ataupun fotografi. Okey, sebelum kami mula cerita pasal aerial fotografi dan videografi tu, kami mau minta kita orang yang ada memiliki drone ataupun UAV tu supaya fly dengan selamat. Sebab kita si mau apa-apa kejadian yang si bagus terjadi masa kita mula penggambaran. Okey, ya pesanan pertama. Be safe, fly safe. Sentiasa ikuti peraturan. Okey, UAV ataupun drone tu ada banyak jenis mengikut bilangan propellernya. Ada jenis bicopter, tricopter, quadcopter, hexacopter, octacopter. Ia memiliki 2, 3, 4, 6 dan 8 propeller. Ada juga yang memiliki sampai 10 propeller. Tapi yang biasa kita jumpa ialah quadcopter. Nama jenisnya akan ikut bilangan propeller yang dimiliki oleh UAV ya, ataupun drone. Biasanya kita sebut drone lah, tapi term yang sepatutnya ialah UAV. Okey, kenapa drone tu jadi semakin popular kini tu? Sebab kita mau something yang boleh menunjukkan kelainan. Drone biasanya akan beri value yang lebih tinggi kepada video kita. Ia adalah keistimewaan drone. Kini tu kita nangga drone semakin banyak orang main. Macam kami pada tadi, please be safe, sentiasa ikuti peraturan. Jadi apa yang menarik pasal drone tu? Kami dah pernah nyebut pergerakan atau sudut penggambaran yang hanya drone yang boleh ambil. Okey, antara teknik yang kita orang boleh guna UAV ataupun drone untuk shoot video adalah aerial pen shoot. Apa maksudnya? Bila ada satu subjek yang berada di tengah-tengah, kita orang gunakan drone untuk terbang ke tepi. Jadi kita orang boleh mula pen move ya dalam jarak yang sangat besar. Ingat sikit kita orang, dalam last episode kami pernah sebut pasal pedestal move, yang mana kamera kita menaik dalam keadaan rata. Ia adalah pedestal move. Kita orang boleh mula juga tracking shot. Apa benda tracking shot tu? Ia adalah bila drone kita ngikut subjek dan kita maintain subjek ya di tengah-tengah framing kita. Jadi kita tracking subjek ya, sininya bergerak, drone kita akan bergerak ngikut subjek ya juga. Ia adalah tracking shot. Ada juga shot yang kita orang boleh pola seperti flyover. Flyover tu kita dapat gunakan equipment lain selain daripada drone. Shot macam tu kita orang terbang di atas subjek seperti bangunan ataupun pokok. Jadi kita orang berada di atas subjek yang melintasi subjek tepat ataupun tepi sikit daripada subjek. Selain daripada ya, ada juga shot yang diberi nama reveal shot. Jadi maksudnya kita ada something yang berada di hadapan kamera yang block kamera daripada nampak subjek secara terus, kemudian ia bergerak sama ada ke kiri, ke kanan ataupun ke atas sampai kita nampak subjek yang berada di belakang benda ya tadi. Ada banyak jenis shot yang kita orang boleh explore menggunakan aerial videography ataupun fotografi itu. Kita orang boleh cari dan cuba cara-cara yang kita orang boleh guna untuk mula video kita orang kacak. Satu tip yang kami boleh kongsi ialah sebelum kita orang beli drone, kita orang study dulu pasal drone. Jangan terus beli dan terbangkan drone-nya. Kita si mau bahayakan kita pun dan orang lain yang berada di sekeliling kita. Satu cara yang kami boleh suggest sebelum kita beli drone yang mahal
adalah kita beli drone yang murah dulu. Kita orang boleh training macam ni pergerakan joystick ya dan apa efeknya kepada drone yang murah dulu. Selain daripada beli drone murah, mungkin kami boleh suggest kita orang training gunakan simulator. Ada banyak jenis simulator dan joystick simulator yang kita orang boleh beli dan training menggunakan komputer je. Walaupun terempas 1000 kali, kita tak akan rugi apa-apa di sini. Bila kita sudah ada drone, kami cadangkan kita training, banyakkan berlatih. Lebih banyak jam penerbangan yang kita ada, lebih mahir kita untuk mengawal drone-nya. Sentiasa ikut pre-flight checklist. Apa ya? Ya biasanya macam pilotnya ada list yang mesti ikut sebelumnya mulakan penerbangan. Macam drone tu, kita mesti ikut aturannya juga. Mulakan dengan hidupkan remote, baru kita hidupkan drone-nya pun. Sebab kita semua apa-apa terjadi, mun drone-nya tiba-tiba pandai ada tindak balas. Mun kita orang baru untuk fly drone, jangan terlalu laju untuk terbangkan drone. Just be gentle. Mun footage kita orang slow, kita orang sentiasa boleh lajukan masa kita orang mula editing ya kelak. Kita simuk drone kita terlantak pokok ataupun bangunan. Lebih-lebih lagi gugur kena orang. Yang kita simuk. Cuba avoid untuk fly drone-nya indoor. Kecuali kita nak benar-benar mahir untuk terbangkan drone-nya secara manual. Sebab bila kita berada indoor, GPS untuk drone biasanya siapa dipakai. Kita cuma berharap pada sensor yang ada pada badan drone. Kadang-kadang sensor pun boleh mula salah juga. Then try to avoid kita simuk cederakan orang dengan bilah propeller drone yang berpusing laju. Then, biasakan diri kita orang dengan setting drone kita. Iaitu joystick drone ada banyak button. Dekat handphone pun kita orang boleh atur settingnya. So, ambil masa, biasakan diri kita orang dengan setting yang ada pada drone. Jadi, kita orang boleh gunakan semua feature yang ada sebab kini tu drone dah canggih, kebanyakan flight mode-nya ada dalam apps dia sendiri. Okey, tips yang seterusnya yang kami boleh kongsi ialah jangan terbang melebihi kadar masa yang dibenarkan oleh bateri kita. Maksudnya, jangan kita orang terbang sampai bateri kita orang terlampau rendah, sampainya siap 40 gig kepada kita orang. Sebaik-baiknya, kita orang landing bila bateri kita orang sampai 20%. Kita simuk sebab terlampau mood fly lama gila, jadi kita orang mungkin boleh kehilangan drone kita orang. Ya kita simuk. Cuaca main peranan penting. Mendapat kita orang elakkan untuk terbang dalam cuaca hujan dan berangin. Ya amat berbahaya. Walaupun helikopter besar dan kapal terbang, jarang kita akan langgar, setidaknya redah saja cuaca macamnya. Untuk menjimatkan bateri kita orang, salah satu perkara yang kita orang boleh lakukan ialah plan awal. Macam ni kita orang put flight path. Jadi, mun kita orang dah plan, kita orang boleh just terbang and start pola apa yang kita orang dah rancangkan. Mun kita orang terbang tanpa rancangan, kita orang akan buang bateri tanpa mendapat hasil yang kita orang inginkan. Jangan terbang terlalu jauh sampai kita pun nampak lagi sini tuju drone kita ataupun kita fly lebih tinggi daripada limit yang dibenarkan. And make sure kita orang terbang within line of sight. Kita orang terbangkan drone sejauh mata kita orang masih boleh nampaknya secara fizikal. Kita simuk, kita terbang terlalu jauh, pasal kita si tahu sini tujuannya lagi. Ataupun connection between drone dengan remote dia hilang. Dan kita ada kemungkinan untuk hilang drone-nya. Dan yang paling penting, kita orang jangan terbang di kawasan yang dilarang. Seperti airport, markas tentera, hospital dan sebagainya. Ia adalah antara tempat yang dah diletakkan sebagai no-fly zone. So, avoid untuk terbang berdekatan dengan area untuk keselamatan kita dan orang lain juga. So, kami rasa ia je untuk kali itu. Banyak tip yang kami dah share. Ingat, terbang dengan berhemah. Be safe. Ikuti peraturan yang dah ditetapkan. Kami ambil like video tu dan share supaya orang lain pun boleh tahu juga pasal drone. Ia je untuk kali itu. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum.